Salam alaikum al khout, eu mă salut, am făcut tipul de dna de dimaraj electronic ale dovarete de viteză, stați în vedere și mi-a obnaș. Donc, eu mă salut, am făcut comandă de fil, de trois fil, et en plus comandă analogique, ale de rezistență variabilă, s'appelle potentiomètre. Donc, nous avons potentiomètre, qui est deux chiffres, qui est logarithmique ou qui est linéaire. Donc, il y a des mesures efficaces pour potentiomètre linéaire. Il y a 4 kg, il y a 5 kg. Donc, vous avez besoin de la variation de vitesse de le moteur asynchrone triphasé, donc il y a le potentiomètre. Donc, il y a 1000 kg. Donc, Inch'Allah, je vous passe le câble, je vais le commande de fil. Il y a une petite boîte de commande. Elle a LE1, LE2. Donc, LE1 sens 1, LE2 sens 2. On a 24 volts. باش نديرو لا شانت دونك بالنسبه لي كومونطاتور ما عنديش دونك غندير لا شانت غير مانيالمو و غنخدمو بلا ريزيستونس هنايا الكوم و اونطري انالوجيك 1 و 10 فولت دونك لونطري لي كونفيغري اون بونسيون 0 10 فولت دونك هي باش نخدمو باش نباريو فيتيس دونك كيما سمعنا كابلاج هو هذا سامبل ما عندناش شي حاجه ما عندناش حاجه كومبليكي دونك نبداو على بركه الله المونتاج ديالنا ندير مارس ديمارج ديريكت باش نالمونتي لي فارياتور دو فيتيس دونك مارس او كيما كتشوفو معايا لي فارياتور خدامين دابا غنشوفو بارتي بروغراماسيون ديال لاتيبار 312 دونك كنا شفنا كوموند لوكال وهي باقا كوموند لوكال باش نديزاكتيفي كوموند لوكال خاصني نورك على ايشاب 2 سكون دونك نورك على 2 سكون واحد جوج دونك كيما كتشوف معايا هي ديزاكتيفات كوموند لوكال دابا غنباراميتري كوموند ا ديستونس من البواتي دو كوموند كوموند دو فيل اي اون بليس كوموند انالوجيك دونك نبداو على بركة الله هنايا ندخلو هنايا ريفيرونس دو فريكونس ندخلو الجروب ديال السات السات في ا سي سي دونك هو لو طون ريال باش الموتور كيوصل بلان فيتاس دونك في 4 سكوند دونك نخلوها غنمشيو للديسيلراسيون هو لو طون باش الموتور كيدوز من ليطاب ماكسيمال ليطالاري تا هو كيكون 1 سكوند نديرو فيه 4 سكوند دونك غنخلوها ماشي مشكل لو سبيد هي اصغر سرعة دونك فيها زيرو الهاي سبيد هي اكبر سرعة فيها 50 هرتز دونك مزيانة الاي تي اش في 2.6 امبير دونك انا عندي بلاك سيناليتيك 2.6 امبير كوبلاج اون ايطوال دونك فوالا بالنسبة للجروب ديال السيت جروب ديال بي اف جروب ديال دي ار سي بالنسبة للجروب ديال دي ار سي في بلاك سيناليتيك حنا ديجا درنا بلاك سيناليتيك نشوفوها كاين بي اف ار فريكونس ستوندار في 50 هرتز طونسيون عندنا 400 فولت دونك مزيانة هنايا فريكونس سورس هي 50 هرتز الكورون عندنا 2.6 امبير الفيتيس de rotation 1400 tours par minute, mais c'est la vitesse de rotation du rotor. Ou maintenant, le poste via le 0.3 speed. Donc, c'est le qui est le plus signal ici. On sur l'entrée source, il y a deux paramétrages de Mohim du Roma. On sur le TCC. Donc, on sur le compte local, on dirait commande de fil. Donc, de C, il y a une commande de fil. On valide, on va marquer. On valide. Et ça. ايساب وغنمشي نباراميتري البوتونسيومتر دونك غنلقاها في الاس سي تي ال كيما شفنا في الكيب دي زوتوماتيزم دونك غنمشي الاف ار ان غنمشي ال اي ان دونك هي اي ان غنفاليدي دونك هادشي اللي كاين بالنسبة للبارتي بروغراماسيون دابا اليزي باش نخدمو هادشي هذا دونك غنشوفو سونس ان دونك بالنسبة لسونس ان سونس ان عندنا هو المارون هو اي بي ان دونك غنشانتو مع 24 فولت اللي هي نوار دونك غنشانتو هذا مع هذا دونك هي كيما كتشوفو معايا هي الفارياتور خدامة زيرو في البوتونسيومتر دونك اون فوا نباري البوتونسيومتر هاي لا فارياسيون ديال الفيتيس فيتيس ماكسيمال هاي لا فارياسيون ديال الفيتيس
commande à distance. Donc il y a le sens 1. Donc il y a le sens 1. Donc c'est impeccable. Demain je fais le sens 2. Donc le sens 2 enchaîne sur LI2. Donc on varie la vitesse. Ah ouais, je me suis mis à le sens 2. On a l'afficheur Athena moins, donc il y aura le sens 2. Donc là il y a la variation de vitesse. Donc il me semble un système d'un impeccable. Maintenant on a une commande 3 fils. Donc pour les commandes 3 fils, on a des boutons, deux boutons marche, le sens 1, le sens 2 et l'arrêt. Donc en plus commande analogique à l'aide de résistance variable. De base pour partie programmation. Plus belle partie programmation, on a directement une fréquence de référence, 7, DRC, l'entrée sortie. Donc on a le mode TCC. Plus belle TCC fait 3 modes, local, commande 2 fils, 3 fils. Donc là de base pour commande 3 fils. Donc on valide 3 fils, échappe. Municipal potentiomètre STL, donc on doit le faire qui est FR1, on doit le faire AI1. Donc il y a un validé, ISAP. Donc la municipal partie programmation, c'est l'équipe. Le bonheur pour nous, c'est le système de la commande 3 fils. Donc on a marche sens 1, marche sens 2 au large. Donc on fait sens, municipal sens 1, donc on voit qu'il est tout meilleur. Donc on voit l'état à l'arrêt, la variation. Alors on fait plein vitesse, donc plein vitesse. Donc une fois l'impulsion à l'arrêt, le moteur va être double à l'arrêt. Donc impulsion est à l'arrêt, moteur est à l'arrêt. Donc le sens 2, donc le sens 2, variation de vitesse, variation de vitesse. Donc nous faisons le sens 2 maximal, donc l'état à l'arrêt. Mars sans rien. Donc directement. Donc qui peut être ailleurs, démarrage électronique, merci pour le démarrage manuel, donc le démarrage électronique qui est efficace. Donc l'arrêt, marche sans l'arrière. Donc directement. Final, qui doute l'état et le sens 2. Donc système impeccable, comme on trouve à ville, visual variation d'un impeccable. Donc, clap inchallah, V2G, mais surtout les vitesses présélectionnées de l'ATV, Tiltimia, Hotnage. Assalamu alaikum. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.